Баҕалаан куһаҕан баайы хаспакка уган баран ийэтигэр аҕатыгар көрдөһөр. Онуоха абаҕа киэнэ бастыҥа Аҕата аллай-баллай, аҕата уолум маладьыас диэн баран сыллаан ылбыт. Ол кэнниттэн айба-сайба ийэтэ «Иэхээйикпин, чуохаайыкпын, уон хаан уктах, уу тэйиэхпит, алаҕа дойдуга атахтаары аҥырыаххыт, олорбут баҕар саттар дойдуга атахтаары албыныаххыт, албын атылыаххыт, бастыҥ ыал буолуоххут дии. Онуоха абаһы абааһы быһый атахтааҕын дойдуларын устан ыыппыт. Онон истэн Аллара дойдута ылахтааҕыта хара тыын тойон тиийэн кэлэр уонна хата бэргэ диэн аймаҕым аллай-баллай найын бэйэлээх Нараяна Кону Уолун талан ылан, улуу тэрийэн, ойох оҕусто сылдьаргын аҕа ааспыт абааһыттан истэммин, атах тахсыа диэммин, бэйэм бэйэбинэн Бу кэлэн туруобун ээ дии. Инньэ диэбитигэр үөрэн-көтөн кииттэрин көрдөрөллөр. Онуоха Айаана Найаана Куорайдаах бу курдук саҥаран туруохтаабыт. Мин сатыырым, дьиҥнээх уолум Эйиги буолбатаххыт. Этэрин этэн баран. Этэрин этэн баран. Эбэһэллэн хаалан. Эбэһэллээх хаалан. Эргиллэн хаалан. Эргиллэн хаалан.